Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale, muziyenda njira zoyenerera ndi mayitanidwe anu. Paulo Woyera lero akutipatsa mawu amene amawawa kuwamva. Timakhala ngati tikudzitsutsa ndi ntchito zathu. Ndikulandireni abale ndi alongo pano patiyankhule na Ambuye. Lero ndi Lachisanu pa 25 October chaka cha 2024. Ndipo Paulo Woyera monga ndanenera afuna aliyense adzigugude aone kuti kodi ndikupanga zoyenera mmoyo mwanga. Mawu athu amuthenga wabwino atikumbutsa zoona zizindikiro za nthawi zoyenera kuchita pa nthawi yoyenerera. Nditha kuchita zomwezo zimene zili zabwino koma ndazichita pa nthawi yoyenerera. Mawu athu oyamba kuchokera mkalata ya Paulo yolembera a Efeso mutu wa 4 ndime ya 1 kulekeza 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Grace Tsoka kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Msanje, mu Diocese ya Chikwawa. Ndipo salimo yathu tikuitenga salimo namba 24. Anthu otere ndiwo amene amafunitsitsa chauta. Ndani amene akuyenera kukwera phiri la chauta? Ndi munthu amene amachita zabwino ndi manja ake, amene amaganiza zabwino mu mtima mwake. Anthu otere ndiwo amene amafunitsitsa chauta. Ndipo mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wa 12 ndime ya 54 kulekeza 59. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo Woyera kwa Efeso. Okondedwa, ine Paulo, omangidwa ndende chifukwa chotumikira Ambuye, ndikukupemphani kuti chifukwa Mulungu adakuyitanani, muziyenda moyenerana ndi kuyitanidwako. Muzikhala odzichepetsa, ofatsa ndi opirira nthawi zonse. Muzilezerana mtima mwachikondi, ndipo muziyesetsa kusunga umodzi mwa Mzimu Woyera, pakuluzana mu mtendere. Pali thupi limodzi, ndiponso Mzimu Woyera mmodzi. Monganso pali chiyembekezo chimodzi, chimene Mulungu adakuyitanirani. Pali Mbuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi. Pali Mulungu mmodzi, amene ali Atate a anthu onse. Iye ali pamwamba pa onse, amagwira ntchito kudzera mwa onse, ndipo ali mwa onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuzanso anthu onse aja kuti, mukaona mtambo ukukwera ku zambwe pompo mumati, mvula ikubwera ndipo imabweradi. Mphepo yakummwera ikamawomba mumati kutentha ndipo kumatenthadi. Inu anthu achiphamaso, mumatha kuzindikira maonekedwe a dziko lapansi ndi kuthambo. Koma bwanji simutha kuzindikira tanthauzo la zimene zikuchitika masiku omwe ano? Bwanji simukutsimikiza nokha zoyenera kuchita, monga pamene ukupita ndi mnzako wa mlandu kwa oweruza, uyesetse kukoza mlanduwo mukanali pa njira, kuopa kuti angakakupereke kwa oweruza, oweruzayo angakakupereke kwa msilikali, ndipo msilikaliyo angakakuponye ndende.
ndithu ndikunenetsa kuti sudzatulukako mpaka utalipira zonse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo, mawu athu a tsiku la lero aliso very direct. Lachiwiri lija ndimanena kuti mawu ena amavuta kutanthauzira, amavuta kumasulira, amavuta kukumbutsana, amavuta kuphunzitsana. Mwachitsanzo timakamba nkhani yonena kuti ndinabwera sindinabwera kudzapereka mtendere, timakhala ngati Ambuye akudzitsutsa. Koma tsiku la lero mawu ake ali very direct, ndipo pali mfundo ziwiri zimene tizitambasule. Choyambirira, Paulo oyera akutipempha kuti tiziyenda moyenera ndi mayitanidwe athu. Ndiye ndinanena poyamba paja kuti mawu ena amabaya ukawamva, alero ali direct koma amabaya. Ineyo ngati wansembe ndikadziyang'ana ndikulemba list ya zinthu 10, can I say ndikuyenda moyenerera ndi mayitanidwe anga? Ndi mawu ogunda kwambiri, chifukwa kawirikawiri timakamba zabwino kapena zoyipa za anthu ena. Aujaja ndolephera, aujaja ndodzikonda, aujaja ndamwano, aujaja ndamatama. Timatero chiwa cha Chinyamata, ndamatama ndathamu. Good and fine. Koma lero Paulo akunena kuti tipemphe kuti tiziyenda moyenerera ndi mayitanidwe athu. Muona kuti kawirikawiri mawu amene wakunditsutsa. Nkhani isakhale yodziloza chala kapena yolozawo chala. Nkhani ikhalena kuti nditazindikira kuti ndikuyenda mosagwirizana ndi mayitanidwe anga, ndichitapo chani? God is not interested ndi kale langa, ndi dzulo langa, ndi mawa langa chifukwa sindinafike. God is interested ndi lero nditamva mawu a Mulungu. Nchifukwa chipulumutso timanena kuti ndi here and now. Nditamva kuti Mulungu akunena kuti sindikuyenda mogwirizana ndi mayitanidwe anga, ndikupangapo chani? Nde apereka zitsanzo zingapo. Let us list them mwachidule kuti tsiku la lero akhale ngati ma action points athu. Ndana kuti tsiku la lero sititambasulira muja timapangira kuti zakuti amanene zotanthauza mwakuti lero ndi straightforward. Nde akuti zimene zimapangitsa kuti tisamayende mogwirizana ndi mayitanidwe athu. Ndimafuna kuti tizilembe, mwina tipeze zinthu 5 ngati ma action points athu kuti tsiku la lero ndikamachita zinthu ndizikumbukira kuti pa zinthu 5 zija at least nditapangako ziwiri kapena nditadzitsutsa kuti zinthu ziwiri izi sizabwino. Choyambirira akuti muzikhala odzichepetsa. Zimene zimapangitsa kupatula zina zonse zimene zikundilepheretsa kuti ndiziyenda m'mayendedwe amene Mulungu adandiyitanira, akuti tilibe mtima odzichepetsa. Paulo akuti tikhale ndi mtima odzichepetsa, kudzikuza, tilibe humility ambiri. Nditha kupanga zabwino bwino malo moti anthu atamande nazo Ambuye, ndimafuna dzina langa limene litchuke. Oh bambo, dzana munanditenga ndilibe ndi transport yomwe ndimapita kukasungu. Ife timathandiza tu anthu ngati ndino dzana in fact ndinanyamulanso ena 10. Khala nodzichepetsa. Anthu akanena kuti munandithandiza kuti mwana wanga akanandithamangitsa usukulu nthawi imene amalemba mayeso, tingoti ndifa ntchito chabe, tapanga zimene timayenera kuchita. Zija timakambirana dzana zija. Ambiri tilibe mtima odzichepetsa. Tikakhala pakulu kukhosiku kuimba kwa malemu atoti manje kumayabwa tisanakambe zodzitamandira. Aujaja mwaona sakadakolola nkadapando wagulira mbewu. Ujaso mwamona kuti uniform ije mukhala ndampatsa tu ndineru even sapato yoto. Ayi. Paulo oyera akuti chimene chimalepheretsa kuti tiziyenda njira za mmene Mulungu adatiyitanira, tilibe mtima odzichepetsa. Chachiwiri akukamba kuti ofatsa ndopirira nthawi zonse. Kukhala meek at the same time, anthu amene tili ndi perseverance. And anthu amene amakhala pa Chingereza amati importunity, kukhala ndi khama pa zimene akufuna. Ambiri tilibe mtima opirira. Timavuto tiwiri tikangobwera pakati pathu basi. Ngakhale banja timati lingothapo. Ambuye sananene kuti awiri wadzasanduka thupi limodzi pa mtendere pokhapokha. Adanenanso ngakhale pa mavuto pa mtendere. Ndipo mavuto ena ndionena kuti akubwera ndi mmene dziko likutukikira. Zinthu za mafoni ndi zina zotero, nyengo zoonera ndi zina zotero. Ambiri tilibe kupirira. Musembemu lero andiponya palishi A palishi C ata ife ndesa kutiganizira basi ndingozisiya zimene zija. Tikhale nawo mtima opirira chifukwa zimene Mulungu adatinatira sizidzatengera nyengo zimene tikudutsa. Ngati Mulungu adanditanira kuti ndikakhala odzetsa mtendere, ngakhale pamene ndikudwala nditha kudzetsa mtendere kwa anzanga amene ndili nawo m'chipatala. Musiwa wanga sananene kuti ndidzadzetsa mtendere pa nthawi imene ndili ndi chuma, ngakhale musiwa wanga nditha kudzetsa mtendere. Abale tisabe. Uyu tisamfunire zoyipa kuti tikambere kudimba kwake. Ndikudzetsa mtendere, ndikudzetsa chilungamo. Koma ambiri tilibe kupirira, komanso mtima ofatsa.
kenaka kuti muzilezerana mtima ndipo muziyesa kusunga umodzi. Mulungu adatitana ngati akhristu posatengera kandi no asepi a Seventh Day kandi mpingo wanji, koma muona kuti tilibe umodzi, timakangana pa zinthu zimene we can do better. Ndukamba pano ena tisamamvera ulaliki wa Father Damaseke, wa Father Kaliwamba, sangamvera ulaliki wa Father Kimu, sangamvera ulaliki wa Father Elizeyo, nkhani yake atifoti ndi ansembe akatolika. Palibe umodzi. Ambuye Yesu zimene amafuna tizilimbana nazo ife tidazitaya pambali, tidabwera ndi zina zathu zoti sizikubweretsa umodzi. Amene aja amapemphera chotsizina sadzopemphera amene aja. Amene aja amapemphera chogwada sadzopemphera amene aja. Amene aja amadya miramba sadzowa zakudya amene aja. Amene aja inu Ambuye Yesu anati cholowa chilibe vuto koma chotuluka. Ambuye Yesu ananena kuti zonse zimene adazilenga nzabwino ndipo anazidalitsa. It's how we use the created things zimene zili pakati pathu. Koma muona kuti momoti tizilimbana ndi Satana, tizilimbana ndi mipatuko imene ili pakati pathu, momoti tizilimbana ndi tsankho limene limakhala pakati pathu, momoti tizilimbana ndi katangale ngati akhristu tonsefe kupanga bloko imodzi, momoti tizilimbana ndi nkhani zochotsa pakati, momoti tizilimbana ndi nkhani za maphunzitso oti amuna azikwatirana amuna okhaokha. Muona kuti zimene timakangana nazo ngati akhristu amipingo yosiyanasiyana ndi zinthu zimene Paulo akunena tsiku lalero kuti muzilezerana mtima ndipo pakhale umodzi. Believe you me, akhristu titangopangana kuti kumalawi kuno akhristu tonse tagwirizana ichi. We'll change this world even on a political landscape. Komano timakangana zinthu zosayenera kukangana. Kenaka kunena kuti tisamayiwale kuti pali ubatizo umodzi, pali mbuye mmodzi, komanso pali atate amodzi amene ndi mbuye wa anthu onse. Nchifukwa mpemphero lija timanena kuti atate athu muli mmwamba. Atate athu, God is our Father. Meaning pachepe mtima wodzikonda kuti me, hey, myself, I. Tinakamba kale za mkuluja pamande amene amati hey nditani ine, hey ndimangazina ine, hey ine galimoto yanga, hey ine nkhokwe yanga, hey ine chimanga changa. Ayi tikamang'ana choncho ndikachena ndizidzifunsa kuti ana ena a Mulungu achenaso. Ngati sanachene, what can I do to uplift them? Ngati ndadya ndikugeya ndikumatokosa mmalo, ndizidzifunsa kuti zabwino zimene Mulungu andipatsazi alipo ana ena a Mulungu potena kuti Mulungu ndi tate wathu amene akuzisowa ndingachiteko china chake. Simungachite za chaka chonse, simungachite za mwezi wonse, simungachite za sabata yonse, koma even mutamusinthira moyo wake munthu tsiku limodzi chabe. Ndikukhulupirira kuti kumwambako athu kanena kuti Atate moyo pasipo mawawa, koma pa 25 October 2004 ndauva moyo kukoma chifukwa cha Mr. Phiri, chifukwa cha Mai Banda, chifukwa cha Angana. Ndikukhulupirira kuti tikatero tikachita zimene Mulungu wathu amafuna. Potsirizira mawu a tsiku lalero ndi phunziro limene tikulipeza mu uthenga wabwino. Mu uthenga wabwino akuti mukaona masamba yamba kuphuka mmati dzinja lili pafupi, mukaona kuti kwachita mitambo mmati vula igwa ndipo vula imagwa. In other words, Jesus is saying we must read the signs of times. N'chifukwa chake mwezi wa Septemba ndikulalika tidanena kuti tikang'ana mthenga wabwino wa Luka chapter 10 amanena kuti musatenge kanthu, musatenge kamba, musatenge thumba. Koma tikawerenga chapter 22 amanena kuti amene alibe lupanga akagulitse zimene ali nazo kuti akhale nalo. Meaning tiziyenda ndi nthawi, pali nthawi ina yochita zina, pali nthawi ina yochita zina. Tsoka lambiri mwa ife timachita zinthu zooneka zabwino mapa nthawi yoyenerera. Mukampeza Mkhristu akupemphera korona mkatikati mwa nsembe ya misa. Kupemphera korona sikolakwika, kupemphera korona ndiye kwabwinoko mwezi uno wa Oktoba, koma kupemphera korona mkatikati mwa nsembe ya misa ndikulakwitsa, because mass is the supreme prayer of the church. Kuchita zinthu zolakwika, zinthu zabwino koma pa nthawi yolakwika. Munthu akampeza wina ndithu akuchecha pa chalichi, nzabwino izo, koma akuchecha nthawi ya misa akuchita zolakwika. Tiyerekeze kandi fase mino kumakhala nthawi ina yake yoti tikagwire ntchito zosamala malo athu. Iwe utatenga Baibulo nkumapemphera. Kupemphera Baibulo ndi zabwinozo, koma kupemphera nthawi yolakwika. Choncho lero akutipempha kuti tizichita zinthu, tizizindikira zimene zikuchitika nkumazichita mu nthawi yake yabwino. Kumaudziwa moyo wanga kuti pamene ndayima pano ndi kumene ndikuchokera ndi kumene ndikulowera ndayima potani, ndichitapo chani, ndisinthapo chani. Tapempha Ambuye atizindikiritse kulephera kwathu, kulefuka kwathu, machimo athu ndi kumachita zinthu zoyenerera pa nthawi yabwino. Koma koposaposa
tiye tisunge malangizo amene Paulo watipatsa tsiku la lero. Mongobwereza action points akuti choyamba tikhale anthu odzichepetsa, chachiwiri tikhale anthu oyenda moyenerera ndi mayitanidwe athu, tikhale anthu opirira, tikhale anthu aumodzi, kuposaposa tikumbukire kuti Mulungu ndiye bambo wathu. Muchita chani lero? Mutachitako ziwiri, dzina la Ambuye litamandika. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Jingle